Madam, update. Oh, nasalpak na yung bakal, oh. Kami nagsalpak yan ni Tonton. Binilisan ko lang yan. Oh. Paikot siya. Ito yung kusina mo, oh. Yung bakal, oh. Paikot yan dito. CR. Oh. Tama, oh. Yung CR mo. Bakal na rin yan. Oh, may flooring na yung CR mo. Ito na lang. Pag ano, sasabay na to sa sala flooring. Kung uwi ka. Ayan, oh. Kalagay na lahat yan. Ito yung pinakatambakan mo to, oh. Tapos may bintana ka rito para dyan sa mga marites ba. Oh. Yan yan, style niyan, oh. Yan, naka-open yan dyan. Yan, alabas tayo. Ayan bakal, oh. Yan na lang yung kulang ko, yan, oh. Yan na lang, magmula dyan hanggang dito lang yan. Yan na lang kulang. Ito yan, oh. Dito si Pogi. Ito yan, oh. Maliit, dudugtong namin yan, oh. Oh, may sobra pang bakal, ang dami. Tsaka to. Yan, para dun sa kabila. Paikot na yan. Tignan mo kung gaano katibay. Para hindi ka magduda sa mga lindol-lindol na sabi mo. Oh, naka-welding yan. Diba? Oh. Dito yan, tignan. Maganda yan dito sa gilid, eh. Ayan, open yan, oh. Open yan. Tapos may konting bubuhusan yan. Ito siya. Yan, oh. Open yan. Diba? Alam mong purpose yung gagawin kong barbershop. Oh. Diba? Pormahan na lang bukas. Oh. Hanggang dyan muna tayo, sabi mo. Oh, pogi mo na naman, pilay-pilay, oh. Sige, oh. Sige, oh. Shhh, pogi. Oh. Nakahanda na.